Selâm aleyküm, balaçıqlar! Men Nazlı. Men mektepke baram. Mende 6 yaş. Birinci sınıf. Bu Hatice. Mende üç kadâm bar, bir Hatice, bir Elmaz, bir Gireyhan. Bugün ise biz Haticenen oynaycaq oca ve talebe. Öyle, Hatice? Sen ocañ, talebe, men oca. Balaçıqlar, Hatice şimdi yapacaq. Öyle? Albomda resim. Men Hatice yapacağım. Böyle albom. Hatice. Ve flomasteri. Bu menim flomasteri. Hatice, saña pek. И точилка. Episi, episini al. Точилка saña kerekmi olacaq? А точилка? Soñ, o kerekmey saña. Фломастер. Şimdi men kösteririm, Hatice resim yapacaq. Men de albomda yapacağım resim böyle. Başlayım, birinci men köstereyim. Hatice, sen baq, sen yapacağım resimni. Flomasterlernen. Tak. Başlayıq. Başlayıq biz. Haticeciğim, qorqma, er şey körüne. Başlayıq. Balaçıqlar, siz bilesiz nasıl resim yapmaq? Hatice, ne biz bugün yaparıq? Deñiz. Deñiz! Pek doğru. Güzel. Biz avuq balaçıqlarnen yapaq deñiz. Öyle, Hatice? Çoqusı. Sağ ol. Deñizi yaptıq. Endi küneşni yapacaq. Balaçıqlar, mana böyle resim mende oldı. Endi sarı tüsnen yapacağım men. Bilesiz ne küneş. Küneşçik. Soñ boyalacağımız. Hatice, baq, sen soñ yapacağım onı. Boylarıq küneşçikni. А deñizi? Şimdi biz balaçıq. Aşıqma, Hatice, aşıqmayıp yap. Açayım albom. Albom aç, aç. Balaçıqlarnen köstereyik nasıl resim doğru yapmaq. Balaçıqlar, mana mavi tüs aldıq. Deñizi yaparıq. Ble, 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 ble. Baqın, nasıl Flomasterlernen желательно duvarlarda resim yapmamaq. Tata, а sende bar qara tüs? Qara tüs bar. А rengi? Deñizi tekrar qara boyalama. Hatice, saña kerekmi qara? Men balaçıqlara köstereyim, nasıl tekrar qara yapmaq. Men onı pek yapmadım da. Sarı qırmızı. Mana qara. Tekrar yaptıq endi. Kimse yapmay. Ну, öyle qara deñiz oy. Ну, men isteyim. Qara deñiz Men isteyim kök tüste полностью, а cetçe olacaq mavi. Вообще doğru, öyle kerek deñiz yapmaq. Ну, biz balaçıqlara mavi deñiz kösterdik, а Hatice ise yapacaq başqa deñiz. Öyle, Hatice? Ага. Dülber yap, baq. Men balaçıqlara А данный deñiz olmaq qara полностью. Qara? А cetçe mavi. Öyle seni menden körmedim. Ну, var Qara deñiz, qara deñiz. Продакшн. Öylesi de bar, Qara deñiz adası. Biz ise yapayıq deñiz. Hatice, deñizde biz kimni resim yaparıq? Meni. Yoq. Küçük bala, küçük balıçıqları ögrenir, balaçıqları yapmaq. Balıqları. Yoq. A bu suyu evlâtlıqlar barsa ketende. Bu deñiz çöli. Mavli küneş. Böyle deñiz. Hatice, bir şey yaptın uje? Yoq. Biz balaçıqlarnen yapayıq resim. Hatice ise bizim ardımızdan baqacaq ve yapacaq. Ne biz onı yapayıq, onı Hatice yapacaq. Balaçıqlar, söylersiñiz ne o qırmızı, ne o yapmaq. Ebet, balaçıq, balaçıq. Balaçıqlar, yürüñ baqayıq ne Hatice yaptı bizde. Hatice öyle deñiz sende. Потому что men olmayım öyle yapmaq. Pek balaban deñiz kerekmez edi yapmaq. Yahşı, yürüñ Hatice dan köstereyik, öyle balaçıqlarnı. A güzel flomaster zato. Flomaster. Flomaster episi güzel, bar yaramay. Öyle Hatice? Bar yaramay Bu flomaster. menim flomasterim. Bar eki flomasteri. Birisi tatamnıñ, birisi menim. Doğru. Baqın, balaçıqlar, böyle ruçkalarnı de bar. Böyle altın, yeşil, mavi, qara, bir dan külküli. Ruçkinen. Böyle mektep ruçkaları. Belkim sizge pek yıltıramay, no maña eñ yıltıray sarı. Balaçıqlar, qara ne tiykaran yapayıq mana. Böyle ğaliba tiykaran, tiykaran, tiykaran. Böyle yapayıq, Hop. Men alırım salvatovıy yeşil. Sarı tüs alayıq. Böyle küçük balaçıq. A böyle oval. Raz raz ettik. O da sarı bizge kerek. Başa. Ateş kibi tüsü qırmızı. Qırmızı alayıq. A böyle yapayıq. Çeçecek kibi çıqırım. Hatice sallama stolu. Balaçıqlar isterler baqmaq bizim resimimizge. Hatice. Mana böyle balaçıq oldı. Qaranen közçükleri yaparıq. Hatice, balaçıqlara soñ köstererik. Soñunda nasıl seniñ közleriñ bar. Öyle? Soñ balaçıq. Только meni çirkin yapma. Anda men seni yapmayım, biz balaçığı yapayıq, öyle? Balaçıqlar. Endi balaçıqlar aldıq mavi. Alayıq sarı. Hatice, yapırsıñ, bekleme. Yahşı, beklemeyim. Mana bizim Girey hanımız, öyle Girey han? Birinci başlayıq üç qaşıqçen. Mana üç qaşıq. A qazahça Treugolnik. Böyle boyalayıq. Boyalamaq, risovat. Üç qaşıq. Endi yapayıq mavinen dört qaşıq. U kvadrat qazahça. Mına ise menim kocam oturır yanında, öyle Gerhan? Doğru. Birge bir qırmızı tüs. Oblizugatoçnıy. Bu soñ gene dört kişilik. Pryamougolnik qazahça. Qırmızı. Ve eñ no, nasıl diyeyim, tatlı. Bizde qaysı bar? Doğru, balaçıqlar. Tomalaq. Tek onı güzel kerek yapmaq. Nasıl men degil. Aşıqmayın. Bir qaç maña bir tüs berdi. Qaça qaverengi. Mana, endi men adlarnı yazayım. Üç qaşıq. Mavinen dört qaşıq. Qırmızınen dört qaşıq. Benim küçügim. Tomalaq onda yoqtır bir şeyler. Baqın, mis kiriçu. Baqın, kim bize uje bir şaşay. Gerexan! Balaçıqlara baqay. Gerexan! Mana balaçıqlar. Gerexan, Gerexanda bugün nastroyeniye yoq. Sağlıqnen qalın ve qoyıñ bizge pek çoq layki!